የብሪታንያ መንግስት በርካታ የጦር መርከቦችን ወደ ሰሜን ባህር መላኩ ተነግሯል። የሩሲያ መንግስት በጥልቁ የውሃ አካላት ስር የሚያልፉትን የጋዝና የነዳጅ ዘይት እንዲሁም የኢንተርኔት መስመሮችን ያወድማል የሚለው ስጋት ብሪታንያን እያራዣት መሆኑን አገሪቱ ልትሸሽገው አልሆነላትም። ዩክሬን ከሩሲያ ጋር የገባችበት ጦርነት ለራሷ ብቻ ሳይሆን ለመላው ዓለም መሆኑንም ምዕራባውያኑ ይገልጣሉ። በሩሲያና በአሜሪካ መካከል የቀጥታ ጦርነት ሊጀመር መሆኑን ሩሲያ አስጠንቅቃለች። ይህንኑ ርዕሰ ጉዳይ በዓለም አቀፉ ትንታኔ ዘገባችን መርጠን ተመልክተነዋል። ከትንታኔ ዘገባው ጋር ትዕግስቱ በቀለ ነኝ። የሩሲያው ፕሬዚደንት ቭላድሚሮቪች ፑቲን አሁን ምክራቸው ቢሉ ውሳኔያቸው ከልባቸው ጋር ብቻ እንደሆነ በግልጽ ይታይባቸው ይዟል ነው የሚባለው። ምናልባትም ፑቲን ከውሃ አካል ጥልቅ ስፍራ የኒውክለር ሙከራ ሊያደርጉ ይችላሉ የሚለው ስጋት አይሏል። ፑቲን ከውሃ አካል ጥልቅ ስፍራ የኒውክለር ጦር መሳሪያ ሙከራ የሚያደርጉ ከሆነ ደግሞ በሂሮሺማ ተጥሎ ዘግናኝ ውድመት ካደረሰው የኒውክለር ቦምብ በ150 እጥፍ የሚበልጥ መሆኑን የኒውዮርክ ፖስት ዘገባ በጥልቅ ያብራራል። የሩሲያው ፕሬዚደንት ቭላድሚር ፑቲን ያንን ድፍን ዓለምን እንደንቦሳ ጥጃ ሳታውቀውም ሳትወድም ሳትፈቅድም በግድ ጮቤ የሚያስረግጣት እንደሆነም ተነግሮለታል። አሁን የምዕራባውያኑ መንግስታት የመከላከያ ባለስልጣናት ልባቸውን ፍርሃት አርዶታል። ቭላድሚር ፑቲን ከዩክሬን ምድር ወደ ኋላ አፈግፍገው የምዕራባውያኑን ሳቅና ፈንጠዚያ ስብር ምቅቅ ወዳለ የሐዘን አዘቅት ሊከቱት በጣም በርካታ የኒውክለር ቶርፔዶችን በጥቅል መጠሪያቸውን ፖዘይዶን ሊጠቀሙ ይችላሉ በሚል ሀያላኑ ዳምበዶቹ የሰቆቃ ኑሮ የሚሳለቁቱ ድንገቱን እንቅልፋቸው ትንን ብሎባቸው መላጥተዋል ነው የሚባለው። የብሪታንያ ከፍተኛ መከላከያ ባለስልጣናት ዛሬ ለታይምስ ኦፍ ለንደን በሰጡት ማብራሪያ የሰሜን አትላንቲክ ጦር ቃል ኪዳን ድርጅት ኔቶ ጥልቅ የሆነውን የስለላ መረቡን አገለባብጦና ፈልፍሎ ቃኝቶታል። እናም ሲል ኔቶ ለአባል ሀገራቱ ባጋራው መረጃው ክሬምሊን የኒውክለር ቶርፔዶ ለመሞከር አቅዷልና ራስ ደህና ሲል በጥብቅ አስጠንቅቋል ነው ያሉት። የብሪታንያ ባለስልጣናት የፑቲን ስም ሲነሳ ቋመው የሄዱ ሚቃዣሉ ነው የሚባለው። ለምን ቢሉም ደግሞ የሩሲያው ፕሬዚደንት ቭላድሚሮቪች ፑቲን እንደ ደሴት በውሃ የተከበበች ናት በምትባለው ብሪታንያ ዳሌ ስር በብዙ መቶ ቶን የታጨቀና በርቀት መቆጣጠሪያ በል በተባለና ትዕዛዝ በተሰጠው ጊዜ ከጥልቁ ውሃ ስር ሽቅብ ቶጎና የውሃውን ግዙፍ ማዕበል እስከ 1000 ሜትር አስነስቶ በለንደን ከተማ ላይ ድፍት ብሎና ጠራርጎ ከባህሩ ውሃ የሚቀላቅል የሰው አልባ የጦር መርከብ አስደፍጠዋልና ነው። ከዚያም ውጪ ፑቲንም የሆኑ ጎምቱ ባለስልጣናቶቻቸውን ጨምሮ የቁርጡ ቀን ሰዓቱ ሲደርስ ብሪታንያን አያርገን ሲሉ ደግመውና ደጋግመው ማስጠንቀቃቸው አይዘነጋም። ምናልባትም ቀኑና ሰዓቱ ደርሶ ይሆን ሲሉ ብዙዎቹ ደርሶ ላይ ገለጥላቸው የእጃቸውን ሰዓት መልሰውና መላልሰው ማየታቸው ይገለጣል። ቀኑንም ይሁን ሰዓቱን የሚያውቁት ግን ፑቲን ብቻ መሆናቸውን ደግሞ ይስማሙበታል። ሩሲያ ለክፉ ቀን ስትል አሰናድታና ስልታ ከባህር የውሃ አካል ጥልቅ ክፍል የቀበረችው ፖዘይዶን እጅግ በጣም ረዥም ርቀትን ተምዘግዝጎ የውሃ ቅዝቃዜ ሳያበርደው በየትኛውም የጠረፍ ክልል ያሉ ከተሞችን እንደ ሶዶም ምድር አመድ የሚያለብስ ነው። ሩሲያ እንደዚያ መሰሉን ሙከራ ዩክሬን ድንበር ልታደርግ ትችላለች። ስፍራው ደግሞ ጥቁር ባህር። ፑቲን ገና ያኔ ዩክሬንን በወረሩ ማግስት ለምዕራባውያኑ በሰጡት ማስጠንቀቂያ ከመስመራችን ብትገቡብን ሁሉንም ኃይላችን እንጠቀማለን ማለታቸው እንዲርቆ የተዘነጋ ጉዳይ አይደለም። የሩሲያ ጦር ዛሬ ባወጣው ሌላና አዲስ ምስጢር ደግሞ እጅግ ግዙፍና ዘመናዊ የባህር ሰርጓጅ የጦር መርከቦቹን የኒውክለር ቶርፔዶችን አስወድሮ በባህሩ ላይ ለግዙፍ ጦርነት መሰናዳቱን አሳይቷል። እኒያ የሩሲያዎቹ የባህር ሰርጓጅ ታዲያ ከውሃው ጥልቅ ሆነው በባህሩ ገጽ ላይ እየቀዘፉና ነገር እያነፈነፉ የሚንጎማለሉትን የምዕራባውያኑን የጦር መርከቦች በቅጽበት እንደ ጠጠር አስፈንጥረው ከባህሩ ውሃናት ላይ አመዳቸውን ይበታትኑታል ነው የተባለው። ይህ ሩሲያ ከባህር ስር ጠቅጥቃ ያስደፈጠችው ሰው አልባ መርከብ 2 ሜጋቶን የጦር መሳሪያ አሊያም በግልጽ አነጋገር እንደ አውሮፓውያኑ አቆጣጠር በ1945 አሜሪካ በሂሮሺማ ከተማ ላይ ከጣለችው ቦምብ በ150 እጥፍ ይበልጣል። የቦምቡ በዚያ ግዝፈት መኖሩ ሳይሆን ምዕራባውያኑን ሀያላን ያስጨነቃቸው ታዲያ የማይከላከሉት ከቶም ሸሽተውም ይሁን ተከልለው የማያመልጡት መሆኑና ከዚያም በላይ ጉዳዩ የኒውክለር አረር ማመቁ ነው። ይኸው ሩሲያ ከባህሩ ስር ያቀበረችው የፖዘይዶን ታዲያ የ80 ጫማ ርዝመት ያለው መሆኑም ነው የተነገረው። የሩሲያው ፖዘይዶን የኒውክለር ፕሮቶታይፕ ሲሆን 100 ቶን ይመዝናል። ታዲያ ያንን የፕሮቶታይፕ የኒውክለር ጦር መሳሪያ ከባህሩ ጥልቅ ለማድረስ ሩሲያ በአዲስ ስልጣኔ የተጠበበችበት የባህር ሰርጓጅ የጦር መርከብ ብቸኛው መሆኑን የኒውዮርክ ፖስት ዘገባ በጥልቅ ያብራራል። በአሜሪካ የመከላከያ መስሪያ ቤት ፔንታጎን የመከላከያ ሚኒስትሩ ረዳት ላውራ ኩፐር ትናንት አመሻሹን ለሬውተርስ በሰጡት ማብራሪያ የሩሲያ የኒውክለር አቋም አልተለወጠም ነው ያሉት። በሻከረ
Adams, Ye Britannia Maganania Bzuania Saratutan Zagaba, Ye Kremlin Balasilt Anat Kortuetakatala Silumat at Alachoneta Samau, Ye Britannia Balasilt Anat Masatut Mabraria, Yerusian Nuclear Tormasaria, Yetano Babur, Batik Kilkarusia Midderman Nasatun, Astau Kalsilie, Ari Rang Zagaba Braral, Yem Rabayanu Politicanot, Addis Rumba Memphatizo Aliluatual, Yerusia Balasilt Anat, Ukraine Karusia Garega Bachibat or Net Laraswabichasaihon, Lemelau Alam Fatawin Netno Silutanas. Tall name Milut Rusiawianu, Ahun Alembe at Discards and Nagasata, Bersostanyalam Tornatus Gabtal Chilale Panchizagaba Degmo, Zagabawia Kalinam, Mnalbatim Sil, Yesostanyalam Tornate Kabritum Lakoshasafra, Ukraine Mohonat Zengumnealo, Yerusiao President Vladimir Vladimirovich Putin Difanalam in Barabalangagar Fotal, Bailet Retina Bogan Retima Baltotal, Ye Alamim Tanyab Beminim Silt Bamai Gamet Derajak. Altwal, Mamtwal Nealo, Ye Panchizagaba, Ye Kremlin Balasalt Anat Alemin, Ye Mansuatal Silu, Ye Nicolar Tormasaria Chon, Walwula, Wulal Balk, Itlizaru Bata Asanat Totalem Nealo, Putin Kadifan Europa, Gurska, Africa, Guria, Lubarkata, Garatan, Bail Nabemigibit Ratakar, Karun, Savrautal, Batalayim Dagmo, Baalam Lai Balut, Yedinetil Kit Kargubita Chos, Tasankarwalut, Anna Likbala Chos Rasimin Tagarat, Karusiana, Ukraine, Sias Gabuena Baron Kam, Sabamatovala Yamagabil, Matala Fionzak. Bacho, Nectos, I'm out at one side when much Alamandegas of a bacho in Nagaral. Ye punches Agaba Putin and Kajosef Stalin Balaich, a canyon Nakafadriwakar Wachal, Putin, Batalayim Kasara Batachalutin, Ye Africa Agarat Barab, Chamsaihon Bels, Atalangane Garrafacho Silgal Total, Putin, Ukraine Gabubat or Natolo, Miabak Akal, whatever stacker, and Yaka Ukraine Nakarusia Sendegotara, Badolar Minzari, early Miaganuti Africa Agarat, Barabi Milk Bachos, Vaza, Missalai Delam. Balo, Bo Africa, Ukraine, or Natiatana Sabichak, Sosmatar, Bamilion, Bala Africa, and Rahabadega, Gat Machoal, Sil, Yez a Guardian, Zagababas, a few at Tetal, Yerusiat, Ortenant Lazariat, Biabos, Sadaur, Safinat, and Karait, Kat Batru, Mululitun, Ye Ukrainian, Katamakivan, and Nakarkivan, Kafunya, Babombnada, Siatoga, Chomadarun, Ye Newsweek, Zagabat Tetal, Zagabau, Ukraine, and Balasilt, Anatem, my bad regabet, Mabraria, Yerusiat, or our planot, Yaragazutin, Samai Satan Nasid, Bekiv, Nabakar. Kiv Katamoch Lamet, a world out Alemnealo, Yekiv of Last Gaji, Oleksi Kuleb Nai Karkiv Katamakantiva, Igor Terekov, Yerusia Yelitu Ayertakat, Ajiga de Ganyan Denabarba Telegram Gas Achogartal, Yerusiat or Zareba Maladam Bion Takatunat Tanakro, Ye Kamikaze Solbite or our Planochin Gzu Fanjochenna, Yetamzagazaguva Yak Acha Yemi Wanachafut, Yutochenar Kafka Falsilu, Oleksi Kuleb Nacho Galatut, Yerusiat Katwan Nanet Ilamad Rego Degmo, Yehulat Matoshi. Watch Maganya Bonachuna, Kwana Katama Kiev, Yandis at Guzo in Mataskedon, Kiev Oblast Mohonun Galtawal, Baziwak Ukraine Hiloch, Barusiat as a Bachon Barkata Safrach Makamatachum, Bigaltum Ahongene Karusiat or our Planoches, Haimabrek or Dubachal Netabalo, Yerusema Kalaka Mister Afakalat, Lieutenant General Igor Konashenkov, Letasizenat Ambassatuzari Mabrachow, Yerusiat or Amnesty Ukraine or Mazajochin, Dibak Mantatun Negrotal, Kalak Bawa Klom, Yerusia. Or our planoch, Ukrainian or Astra Tenyanaz at Anahul Tenyamakanais de Bergerochin, Charusomau de Munna, and Matobala Tadrochin Casras discabatonch, Afiochgar, Ahmed Madrigatonas Taukal. Yeh Bandihindala, Yerusia Balasilt Anat Zarina Fadla Basatu Maglach Achau, Ahun, Barusiana, America Macacal, at Tanyat or Natalie Jammer Nosilas Tankakal, Ba America, Russia Ambassador Zaribasatu Gilt Mabraria, Washington, Ukraine, Yesedismata, Miss Million Dollar Adisit or Masaria de Gaf Malakwa, Barusia Yetanat at Reilu Alain Net Magdafat and Dona Galto, Gudayu Alek and Alut, Yeshemiza Chong Colle Tayas Takakalu, Ye Ahunu America, Tadarai de Gaf Turgumuak at Tarusian, Kamerikana, Kauro Pagaro Tragar. Wadalikat or Natim Yamarano Blautal, Yerusiao Ambassador Alu, Yauro Pabrat, Barusiala, Yadisima Kabusani, Yagamadana, Yasharaba Mahonun, and Nauk Allen, Gindegmok and Atanagari Mamat Aulot, Yel Lamnealut, Ye America President Joseph Robinette Biden, Tenantle Ukraine, Chacho, Yes, Dismatohams, the million dollar amount, Utach Amari Rocket Launcher, Chenna, Ye Himars or Masario Tulisat Wachok, Almagbata, Chontakatlo, Be America, Yerusiao Ambassador, Anatolian Tonov Yagara, Chonak, Ambagalat Ubat. ነገግራቸው አሁን አሜሪካ በቀጥታ ከዩክሬን ጎን ተሰልፋ ይወጋችን ነውና አለቀን ተያያለን ያሉት እዚያው በአሜሪካ ምድር ቆመው አሁን እንግዲህ ነገሩ ሁሉ ከበጅታው ተቶ የጠራና ግልጥ የሆነ መጥቷል በተራቀቀ መንገድ የሶስተኛው ዓለም ጦርነት
ትንታኔ ዘገባውን ስናዘጋጅ ባቢነት ቢቢሲን አርኤንዜድን ጋልፍ ቱዴን ወል ሶሻሊስት ዌብሳይትን ሜን ኦንላይንን ፌክስ ስትሪትን ሚረርና ዣንስ ፍራንስ ፕሬስን ተጠቅመናል።